Аԥсны аҵара аминистрра аколлегиаҿы ажәахәқәа ҟаҵан иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Актәи ажәахә азкын ашкол қәранӡатәи аҵара программа ҿыц. Иара дазааҭгылеит аҵара аминистрра азеиԥш бжьаратәи азанааҭтә ҵареи русбарҭа аспециалист хада Аида Минаиа. Ари апрограмма ашкол қәранӡатәи аҵара ааӡара, актәи аҩаӡара аусура ҳәаа ақәызҵо, ашкол қәранӡатәи ахәыҷы иеизырҳара, ирҿиара, ихаҭара ашьақәыргыларазы апедагогикатәи, аметодикатәи знеишьақәа азырбо зеиԥш документуп. Апрограмма ишьақәнаргылоит, хықәкысгьы иамоуп ашкол қәранӡатәи ахәыҷқәа 2 шықәса инаркны 7 шықәса зхыҵуа рҟынӡа рхаҭаратә ҷыдара азгәаҭо ахәмарратә форма аҭаны адыррақәа рызнагара, ган рацәала реизырҳара. Ашкол қәранӡатәи аҵара ихадоу ҳасабтәны иамоуп ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылара иазынархоу азнеишьа ахархәарала, ганрацәала еизырҳаразы алшареи аҭагылазаашьеи изаԥҵара. Апрограммаҿы иҷыдоу аметодикатә знеишьақәа рхархәара ирыбзоураны ашкол қәранӡатәи ахәыҷқәа ԥсышәала ацәажәара раларгара иацхраауеит. Уи ишьақәдырӷәӷәеит шықәсык еиҳаны апрограмма ахархәара ахьамаз ахәыҷбаҳчақәа рҿы. Ари апрограмма уажәшьҭа ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҟны ишьақәгылоуп ҳҳәар ҳалшоит, алыҵшәа бзиақәагьы аанарԥшуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҩбатәи ажәахә азкын ааӡаратә программа ҿыц аконцепциа аӡыргара. Уи ашьақәырӷәӷәаразы Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵара аминистрра иадылгалеит арҵаҩратә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьырԥҳа. Аԥсуара асистема еснагь ажәлар рзы рхеиқәырхаган, рхаҭареи ркультуреи реиқәырхара алнаршон. Убри азыҳәаноуп, аҽазныкгьы исҳәаргьы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵара аминистрра ишәыднагало аконцепциа апроект Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟынтә иамоу адгыларагьы аршаҳаҭра зыҟанаҵо. Ари апрограмма Аԥсны азыҳәан даара ԥеиԥшӡак змоу программоуп. Ааӡараҿы ихадароу ахырхарҭақәа зегьы-зегьы арбоуп, аконцепциа ашьҭыхны шәахәаԥшуазар, ишеиҿкаау аструктура, аконцепциа астандарт, аконцепциа аструктура анормативқәа ирықәшәоит. Аконцепциаҿы иарбоуп абри ҳаԥсуара анаҳҳәо иааидкыланы ихадароу аинститутқәа, ажәлар руаажәларратә ԥсҭазаараҿы, реизыҟазаашьаҿы, абзазаратә ԥсҭазаараҿы, абарҭ рҩызцәа аинститутқәа, аиҳабы, аиҵбы, ахьӡ, ахьмыӡӷи, анаҩсан абри иеиуеиԥшым, нас, аконфликтқәа рҿы аӡбара, аконфликт аӡбара аганахьала абри аԥсуаа ҳаинститутқәа, анаҩсан абри ацәажәаратә культураҿы аԥсуаа иааҳарԥшуаз ҳалшарақәа, ҳдыррақәа, убарҭ аинститутқәа, ажәакала иуҳәозар, иааидкыланы абри аԥсуара, абри соуп сара ҳәа аԥсуа ихы злаидыруа зегьы-зегьы, цәырызго аидентичностқәа, арабагақәа зегьы-зегьы аарԥшуп абри апрограммаҿы. Апрограмма хықәкы уазааҭгылозар, аҵарааӡара апроцесс аҟны педагогикала азнагара, аԥсуаа еидызкыло атрадициақәа, амилаҭтә культура ашкол хәыҷқәа рызнагара. Апрограмма еиқәшәоуп, иаанхаз уи аус аруроуп. Абри амз иалагӡаны иҟаҵоуп, дара иресурс ӷәӷәахоит абри аус амҩаԥгараҿы, ашколтә системаҿы иҿыцны иалагалахо аструктура ҿыц, арҵаҩцәа амҩақәҵацәа. Арҵаҩцәа амҩақәҵацәа рзыҳәан иҷыдоу рҵарадырра иззырҳауа акурсқәа ҟалоит, алекциақәа ҟалоит, сеидру изхысҳәаауа, ирацәоуп, иахьа абас ишәыдаагало, абра ижәбоит, игылоуп пакет документов ҳәа изызҿу, аконцепциа, апрограмма, арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа ирызкны русушьа зырҵабыргуа, изырҭбаауа, рдырра иззырҳауа акурсқәа ртематика, абас иахьа, абас ишәыдаагалоит. Апрограмма ҿыц аҵара процесс алагалараз аколлегиа аилатәараҿы акомиссиа ишьақәнарӷәӷәеит, анаҩстәи ажәахә азкын аԥсуа бызшәа абжьбатәи акласс аҿ аҩратә ԥышәара абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы алагалара, иара убас аԥсуа бызшәа аҵара азнеишьа уҳәа иахьатәи аамҭаз ихадоу азҵаарақәа ртәы далацәажәеит аҵара аминистр актәи лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Шамԥҳа. Аҵара аминистрра, хымԥада, изҵаара хаданы иқәнаргылоит аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы азнагарақәа рхаҭабзиара аиӷьтәра. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рспециалист хадацәеи аҵара аминистр анапхгара иҟарҵаз аилатәараҿы ахатәы бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала иамоу аҭагылазаашьеи уи аиӷьтәразы иҟаҵатәу ирылацәажәеит. Иазгәаҭан, Аҵаратә процесс иалахәу зегьы еиҳа ҭакԥхрықәрала аԥсуа бызшәа аҵара иазнеирц азы, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашколқәа рҿы аԥышәарақәа ралагалара шахәҭоу. Аха уи шыҟаҵатәу хәыҷы-хәыҷла. Иаразнак ахәыҷқәа ҳрықәыӷәӷәаны, аԥсуа бызшәахьы ацәымӷра рызцәырҳамгарц азы, иӡбан сынтәатәи аҵарашықәс 2025-26 шықәса абжьбатәи аклассқәа рҿы мацара аҩратә ԥышәара, адиктант адҵа аҭаны алагалара. Аилатәараҿы Аԥсны ашкол хәыҷқәа 18-тәи ареспубликатә аспартакиада алҵшәақәа реихшьала ҟаиҵеит аҵара аминистрра абҩарҵәыратә ааӡареи аррақәранӡатәи азыҟаҵареи рыҟәша аиҳабы Аслан Ҭаркьыл. Лаҵарамза 24 инаркны, рашәарамза 20-нӡа Аԥсны ҳҭықалақь Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны ашкол хәыҷқәа 18-тәи ареспубликатә спартакиада. Уи иазкын Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы аиааира агара амш 80 шықәса ахыҵреи Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада, Аԥсны аҵеи лаша Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵреи. Ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа, аспортсменцәа қәыԥшцәа злахәыз аспартакиада мҩаԥысуан аспорт хәмаррақәа 14 спорт хкы рыла. Атлетика ласы, ашьапылампыл, ашьапылампыл маҷ, анапылампыл, амҵәышәымпыл, аԥсуа милаҭ хәмаррақәа, ахыци ахәымпали рыла ахысра, абокс, зхы иақәиҭу ақәԥара, ақәԥара самбо, ақәԥара дзиудо, аԥҟьаҭымпыл, ашахмат асра, атлетика хьанҭа. Ажәахәқәа рышьҭахь аколлегиа аусура ихылшьалеит Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа аҵара аминистрра хаҭала адҵақәа азықәиргылеит. Аҵара азакәан аус адулара, аҵаратә система иаҵанакуа абжьаратә, ихарҭәаау, азанааҭтә ҵара иаҵанакуа еизаку астандартқәа рышьақәырӷәӷәара, арҵаҩцәа рзанааҭтә ҩаӡара аизырҳара, амш иалагӡаны ахәыҷы ахәыҷбаҳчаҿы аԥсуа бызшәа далазгалаша апрограмма ҿыцқәа реиқәыршәара аки-аки хеибарҭәааларц. Зегь раасҭа азҿлымҳара зҭатәу хырхарҭоуп ҳгәаанагарала ааӡара ахырхарҭа. Аҿар хьымӡӷы змам аиҳабыратә биԥара ирзынрыжьыз аҭоурых иаҵамхакәа анагӡара шыруалу. Иқәгылан иахьа араҟа азҵаара, изылшода ари ааӡаратә программа ахәыҷы изнагара? Сара сгәанала, агәаӷь зызҭоу, зыԥсадгьыл згәазыбылуа ауаҩы, исылшоит ҳәа зхы иадызҵо, аҵара иацәымаашьо, зхы иацәымаашьо ауаҩы илшоит. Абызшәа азҵаара. Аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аҳра амазароуп аԥсшәа. Абызшәадырра иахьа даара ишҳацәмаҷугьы, гәыхшәарҭас ҳҿар рыбжьара ишьҭымхӡакәа, иамоу агәцаракра инацҵаны азҿлымҳара аҭатәуп ҳашколқәа рҿы. Аҵара-ааӡара ус хадара злоу хырхарҭоуп аҳәынҭқарра аргылараҿы. Аҵаҩы игәабзиара, ари амилаҭтә гәабзиара иаҵанакуа зҵаароуп. Аибашьра иаҳзыннажьыз ауадаҩрақәа рылҵра шмариам аамҭа иаҳнарбеит. Ҳаамҭа иақәымшәо ашколқәа шмаҷымгьы иахьа. Арҵаҩы ихәҭоу ауалафахәы шҳазимҭогьы, иахьагьы арҵаҩцәа ирылшеит ачҳареи аӷәӷәареи аарԥшра. Аҵара система иамоу ауадаҩрақәа зегьы иаразнак аӡбара мариаӡам, аха маҷ-маҷ иулымшо егьыҟам. Аҵараҿы ихымԥадатәиуп алеишәа. Алеишәа ахьыҟам алыҵшәа ҟалаӡом. Аколлегиаҿ иҟаҵаз ажәахәқәа зегьы иалхыз аӡбаратә комиссиа алахәылацәа ахәаԥшны ишьақәдырӷәӷәеит. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.